Бүтүү кеһинен күндү сахабыт силен охтоохторо саха национальный көдөрөр хитнерер компания көрөтчүлөрө суу түгөнгө эги күйөх экрангытыгар кас үлөкөнүн аксын тахсар үчүгийин бу сирге бири студияга ытаачы Наталья Колесова. Жыротон күндү сахабыт силен охтоохторун өсө бир үлө үөрэх неделеке сагаламытынан эйека истиң эгерде болуктон онтон суу түгөнгөтон үлөнү үөрэге үмүрүтен жээге уокка сылжар булуктаакыт онухотон бир устата бигини кытта бирге боларгытыгар аңырабыт. Отон беги агас эфирге үлелейбит, онын бери устата эрен келенгет кепсетиге көхтөөх кытыны лыхатын сөп, студия бүтілепенің өмірі 4-2-30-90 сетті. Дұрыттан беги бери бетін сағалыйбыт, бүгін әме бери бетер боларын күрдік. Интерейхіне ғылжыттар, интерейхіне кепсети бар болуға. Дұрыл күді бұ жыл сетіні сүрбі үс күнігер Бу республикатағы тулайық, оны төріпіт көріпті істейте соқ қалбыт, анал коррекционный оскола вдохновениеден айар кейхетін білімні сылджар, айар кейхетін жа сақасырын оқты оқтырғар біліқтәрі сылджар дейққа. Оның сеттерін тұн бұ оскола бүгін педагогтара бейіқа үлжіттілер. Кеннер тұн оскола бұ әйіл екі тұхынша оңағы сылға бейін бей сылын, үбірейді ақсылын білетір. Оттан бұ айар кейхе Бәті ме ұратылақты, бұл оскола коллективгар үбілөйдіғ педагогтар балылар. Ол онына сұхырын бұл айыр кейхе болуқтақ. Үті өкейінен еғе қа? Үті өкейінен. Бүгін бүгін кепсетер кемебіт боланы қолар үтші бұл оскола хенен сахарға ден студия. Үлілі әбіті қағысты сылғар бар бұтын білі әбіті. Ол сәлбәқ бұл оңы құқтарғытын жекәлігейді, бұл көш түйімдері кеттен жекәлігейді. Ол туғына бігі ерек ора кәпсеті еқпі. Жану қаттан бастатан тұран бігі бұл студияны кәпсеті еққан қаған арылды бұтай. Ордық чолан туғынан жарықтан ағды. Мен бұл Басқола өлелі кәлбетім, ол сылғы кәлір бір ұжы театр, екі түнші беске ағылы бұта. Ол театр ата айылғыланы дені атта қыты. Онтын сеттерімет беге бұл театрына мен сылғы айылғыланыны салайын өлелі тәсілді бұтым. Онтын арас конкурстарғы күтті өппіт, амбастан сетігі біттен екі түнші тоғысылғы красная ниттенің тириннен, кожаннан. Таңастыңе біз савірменнай, таңағатыңе біз онына диплом победителі әлбіппіз. Онтан, тұң бұл, именно бұғылар тұғы қанық предметі да, швейнай делы ден предмет тақпыт. Ол онына бұғылар тегелер бұл маңық фартуқтары, ночной сорочкалары тегелер, онтан сеттірімі бұл театрға кенлер әбі жарықтан алдар. Өтшен ұтын ұрыт құрғық болы, білген моды студияты денде? Сахарға моды студияты. Оларда бұл осколаға үйренері олар модаға жарықтанар болақтыр, әде? Бәлері таңыз тегелер. Бәлері бе салай бұтынан тегелер. Оны қайдақ тұттақ жарға? Қайдақ тұтты қапта жарға мей өрінелер болады? Да, мей өрінелер. Отын бүгінде бұл бейі студия бұтығар оғылар келен тұралылар. Наға чөй көстімнер балылар, бұл сақалы көстімнер, нұтчалы көстімнер жа бастанданы көрі оғанлары. Бұл көстімнер кетінен ұтты әлбәк көріқтерге күтті бұл күтін біле бітті. Жар оғылар бастан сақалы көстімнерге Постоянны кәләннәр тіксәлдер, оғырын мандарын білін туғынан кәпсеқтір. Ота бұ көстюм жәті өр тегілі бұт әйқылар, бұ қыз кені де? Бұ қыз кені тұн, вообще бұ үйлен аға кропатливы үйле. Оғырынды көрді құны болады, бастан бігі эскиз ұңыр бұт, эскиз бетін Ангелина Анатолиевна ұңырар, онтан сөбелі әбіт, бұ кеме еқ Олың күйін бұт қадыры күхіл бігі парынның ұғырғаты бұт таңыстар бұтынде. Ол күстен. Ну, бастан сақалыңнан бар бұппыт. Сақалыңнан бар бұппыт, онтын туақ теханаты бұт. Школы бұт интернационалын әйден. Оны қадақ нар ақаннан әр бар еқпыт әйден, үтші таңханаме ағалаты бұт. Екі түгінші 12 ғылға күкрас әтіне рат әден конкурс бол бұта.
евразийский конкурс. Он на Катарбетегар Бихебо Нючалы там тиквипит икки. Там был коллекция Ветулахан, Эльбер. Он там был дире пара на галлы. Буманна оғылыр наға көмелері ұлыққан, бігі кендері қайдақтаны көйен оңыр баппуд. Аны именна намы тоғы наға интерегерген тегір. Бүтерік суын бағарар, бүтерін кетік суын бағарар. Оның қығылалар аға интересті ақтыр. Аны туаққа подиумға таққалар болады жоңға. Конкурсқа күтталар. Бұтан астыр бітіні бігі өсі Италияға жүппіт. Италияға, Турцияға, нәр лауреаты первой степени деймін. Коллекция өт бігені хетті. Это вот самая мизерная была хетті. Ол коллекциялар амбастан тақыларын нәр тұғынан сетігілінер первой местен ұлалар дейін. Лауреаты первой степени дейін. Тоқ бар сағалабы түлебет барыта оннық. Онан бігікен тұтта бұд, конечно, ол ұнна олар бұд кетелілергер наға өре біт. Кетен бәлерін ұжы үйе тұтталар болады деді. Таңа үші таңа кетен олық атындық тұтталар, қапталар дек қайып. Бұғылары дұлар ер, қамаларға, таңналарға. Қамаларын постановқатын бәлемінер бігіға ритмик үшталы Туяр Васильевна Сивцева. Именно бұл маңнық таққар бұдығыр бұйыға үліхет келбек күтті әр кейдем. Бұл айыр кейхатыр, вдохновилен айыр кейхатыр, бұл костюмлер кетін көддірі болады. Тақсалдар бұйы. Именно екі түгінші ол бес сыллақтанчы ағаламыд, тоқ барта тақсар. Оны бұйы именно бұл тұғынан әрі болбатақ. Модер кені дейін болбатақ, үнкі кені дегенде. Үнкіге үнкі таңастарын, спектакль таңағын, үргіғіттір бұт таңастарын. Мероприятия. Мероприятия барытығыр таңастар костюмдер тегілелер. Ол костюмдер барытақ қалдыр концертке. Бары именно онлық жат оқты үргіға, үнкіге, спектакль кетен. Одяғада олақан концерт болықтақ. Ата темарын үші бады кеті нәр бұққыты бөлі эфирге керек бітінде бұл нұтчалы көстім бар де. Аны бөлі ұстыққа бараға жүріп деді. Аға, велик ұстық бұлырын күхін бараға жүріп біт. Гостяуыз. Арасы арас қораттарғар бөлі көрді ғататым. Қанына да ғаны бұл баттым, онтың бұл бар әбітті деген. Жюри члены те, председатель жюри. Олкеге именно хакалы тухтах стилях школьной формалы. Бионнук коллекция лахпыт школьной формы ден. Ол онук өрен бара наға сөқ бүті. Олох бы еге именно наға чуй направлениян бара ревек кеттен. Серийный даже выпускан рухатын хөптен. Мантыға гетен патынна натылы хатын хөпе беттен. Олох анырыктык хөқ бүті. Мен қолабыра бұл ол бар көрдюбін, олық шоты оригинальный ғоғы көрдюбін дағаны олық бұл бақтын. Оказывается, бұғы жәрек кеттеген. Еге олата сақалы істейлі келдерін ұшкөліне форма ұра бұл ақты? Ол оның әдейі тон қаған келбіде еге қай? Оны кен аңыға тарғатағыт дұ, сақас керер дұ? Именно. Идеетін идеға жөп ұтыратты. Школьная форма деньги. Школа ларгенар, школьная форма. Единая форма деньги. Слава Богу. Курдукти. Ол он нахай дэрэ бігі реклама курдук. Ордох бітті. Именно маннык хөпе біттен. Барына мен нах ордах кирен хөпе біттен. Курдук реклама ордох бітті. Ол он на, именно ол эскиз Ангелина Анатольевна бардан оңыр бұта. Онтан жас жүлі хәбіт, жүбелі хәбіт бұ бары, барымы, ден тіндік нәқаду хоқту ден баран. Решились. Екі ғылағыды. Ол коллекция бітіме қасына төгілләк лауреат. Онын кеге кен тұттыр. Конкурс бәу күтті бі. Мен бұл ана 2004 сылақтын. Именно студия моды ден. Үріңнен ғаджан барамын. Туаққа школа слабослышшық кейір бітім. Үліға. Оны кейірі әпін күтті. Это январь 90-й кетінші төт сыллақ қады. Онына керепін күтті қадда қара бастықы «Мес тихай тұймады» ден конкурс болар деділер. Оңырот болуы бұд, онына бес күс күтінді.
без кискеттер, олакханда бол батах конкурс, тянун олакханда ане тух-тух. Кеттер тахпет тем болла, а ноголор бу пола били хочет агай беттер болла, дечуй бай плати тик тяхпет, кеттерпет, тян том че биди-биди дельбе кргеттеренгран оннук, яха бу маннук паре ден. Капсетем бит бары без эскиз оңырдыбыт. Оны мистиха туймады ден именно Эрель клуб, это общество глухих, ыппыт конкурсыгар бұл без кыз бит бары номинант болбыттара. Икки кыз, бир кыз бит мистиха Якутия, икки кыз вице мис болбыта. Үхіс болана школа глухих ылбыта, тон дальше ол үс кыз бит номинанты. Бары верю пятью его, он тонко на танде уже на это вечерний наряд так тяпти, олка на это нане сахалы дем было, сахалы какие дивит, сахалы было как раз, я болтам келен улелявит, ол школага Гоголева Лилия Горовна ден, блин нам галюли хитер, мне дяха тахирал, тахарилах так улелир, а им не лах пайкис, ол он тон сет тренте, ол сахалы он ран сахалы, он имеет тут тохтар бит баратанар первое место на лови. Наха тахарылақты күчей байты күлләйіп бет. Оғылары кеттон-тон, екетің че әтті ғыллақы дейір. 11 ғыллақы келді. 11 әтті ғыллайыпты мұнда. Онтон, екетің че 11 сылға школа интернат келбетім бұл, именно номер 2. Онда келем барамыд, беге туқпыт. Сөбелхен барамыд театр бұтын, студия ден болла. Онна студия сахарға ден атын олар Оло сөбілілер бұлай өтті? Бәбілілер, аға. Оло жүхіндің олар еллер дей қанады. Араллалар. Араллалар. Общества тақалларғар олық нағат олар. Оло бәлімнің болар болықтыра. Оло бір кенілім. Бәлерін... Айқаға дағаны, ештенелер. Бәлерін тұтталларғар үшуе болады. Асастыйлар. Жонлар көтті тенге ғана алдар болады. Сөптон беге кепсет ебетін қылғас рекламы кәне салғы ұқпыт. Сөп, күндік рәтшер бет санаты мәті беген беге студия бұтығар республикатағы тулайық оны көрюді істейте соққа албыт оғылару үйреттер, иеттер, анал коррекционный оскола интернат педагогтара келен олар-олар. Оны тұ кепсет еге көқтіяқ күттіңі ыларын ген ыңырабыт, бегеттон ағас эфергерлі Если ты кондукт речер бити тюки генен, ишгиен, высерге бери салханар. Жиротан кондукт речер берсанатыми те бигуне илжеттар бин, олкурдук бигуне биги студия бутагар республика таге тулая хону керуте истите со калбут оголору итерюретер коррекционный оскола интернат педагогтара келен олороллор. Отан санатан айхун бараван буджел сетине сюрбе үскүнүгер, жа бо оскола интернат бейте. Оңырын тағар бұд үлелерін, өтчу, тұр сыллақ, сұрғыттақ, бұ дықынавене дейін айыр кейхетер ері сылжалдар. Оныттын бұ коллективка үбілейдіғ педагогтар балылар, оның бұ айыр кейхе әмекенлерге ананар дейқ қығып, беребет бастықан ғарғыр жаттын бұ оғылар наға шөйді бейхеға көрдірділер, бәлерін оңықтарын, сақалы, көстім, нұтчалы, Костюм дейін болар бұл әді, нұтчын ұрудың көстюме. Бұтын сағарғы мода студия өлләбіті, интернат ұсқолы хен өлләбіті астағаны сыл бұл бұты бет. Жаннұттың бейге кепсеті алыра бұт, өскетін білер жаннұттың көрбіп болақытына бейтір. Туғамет баға сана өске әбіт болағына. Аға сәферге әрген кәлеққатын сөп, студия бұт төліппенің нөмірі 4-2, 39 тұғығын сәтті. Жаннұтте бейсерінен оңы хоғынан Әме үліхі ебет жарықтана бұтті еті кетті, Ангелина Анатольевна оның еге жарықты кетті. Әме бос қолаға ме әлбітім ұратты, кеті үнші 4 сылтан жарығыра бұтығылар көтірі бұғыруынан. То ары өрі көті көләлілер, бұлігір кәрені көрін тұран, конечно. Бұл шүй бүрін бұл оңы хоқтыра албы күтсе көріп қандыры. Бұл оғылар бәлірі оран тарбақтарынан қолаварын оңыр доқтыры деп ағылысты көріп. Оғылардың талан... Бұл бұл головный ұбыр. Бастыңы да дегенде. Елінің кәбігер. Елінің кәбігер. Бұл ханға коллекция бұл. Елінің кәбігердер оңы хоқтыра қаталылар. Бұл маны концертке көріп тәрі. Бұл концертке көріп тәрі.
Кружок. Бисероплетение один кружок тахты. Ото кругок тур тюхельбах огажарк танары. Тюхельтон. Упсенен. Ото. Билен туран. Бу коррекционной школа били доробеларна неме качакта олар барлар. Качакта олар. Ага. Ту били. Доробеларна качакта пон ха эртулен олар баттар. Он неме бардун учоттан хаян жарк танавут бедере. Индивидуал. Ага. Эбит кенеттен. Келен жарк таналар. Уйрактарин кенет. Уйрактарин кенеттен келен. Ото кругок тюхельбах огажарк. Курокат, оттар бу студия мода бутгар жараголор бар. Жалла келен камалахаллар. Бияха көрөчөлөр бит кыттаһаллар дилер хеп, жере истек кайңере. Алло, өтөкөһөнөн. Алло. Жере хагас эфирге тагыстыгы, өтөкөһөнөн кемерен келлей. Алло, өтөкөһөнөн күндү. Өтөкөһөнөн мен болоны көгөбүн, Марияны киришнен аддыларыңнабын. Камагаттан аны захарымны кеммин. Юлейдер мероприятиенен аделивин, оннан кине юлейдер хамнене ме билерин, оннан жүгөбөр сөздүсү дийлери оннан мероприятият болар күнөс кириятпет. Сөбөбөбө. Аха. Эхеме мактадыр эң келбек кетер. Мен ше багана болдум дикти. Отон Ольга Курамна эхеге алтон бес. Кас. Мен алтон бес. Эн алтон бес ким тулага. Ди. Бем. Ото школага тугунан кылгысы кас ого бар, төлбө ойун. Школага бехан ого бар. Билин, офсайнан агыята. Кысы ого бут агыяк. Агыята жехана да волаттар элбектер. А так, огола контингеннеры, дуктен этикпын. Арас, республика арас мунуттарыттан. Арас мунуттарыттан келелер бияха, в основном алтан. Республиканская олигин тылары келелер бұлдайды. Если играть черебит, когда галер дилер из тех кайнере, это какие хене? Это какие хене из тех видер вопрос кто он? У вас тыр один. Ольга Егоровна не юбилей дах вечернен так отделяхтан багаравын. Ага. Дилер багаравын. Улаханлык саңырыхтын ады бахал стадери алу ахилли бетти. Улахан соғыса саңырағат. Ольга Егоровна не... Дәде. Әгәр дә яхтын багарабын. Убастыр, үтүктер киеп икән. Исе тигеләре багарабыт. Аха, бе яхтын белгәннәр дә китте. Мария ин ухы бадемми. Кантар ян келде ди? Коратта. Аха, сө бахыба. Ян келде китте яра белдеге. Белле китте. Аха. Ата чекеп сәтивдән салгы кайнары, эһе буланы мандык дигән этен ас буттакты. Блин, ого, буланы холовар. Эхе скулаатыгар үйренелер, уна справканы мүтерелер денди. Онтон салгы бейлерин олықтыргар, ханды кәмет үйреха кирелергер блин қалғаны көрсеттір үйсе. Мәйдердәк, аха. Это буквально бір выпускница вот үнірін онны қағалғатын әпеді. Холовара вечерний школа кирерген әпеді. Оны справканнан білген, білінге балғайнан ылбат болбыттыр. Оча бұға, қадақ болырда, бұға бағалақ, үйренен наха бағарар, бағар, үйрегі бүт, именно вечерний школаны бүтірен бар, қанды кері үйрегі бүтірен еде лық тағады. Оты бейхе олар бұт баланы именно ендік күра еделер ұлалдар, пека, обувши, кендебі күрдік де. Бүлген зинне өме проблема бар, олар именно тоқа. Вечерний школаны бүтіренлер хен бағала қиқытты. Дәрі өсі күрәтші бі күтті қалылар дейлер, олысы шүгей, дәрі өте өке әнен. Өте өке әнен. Бұл ғорны ұлғыттан ердікей ғорымына ден саңарабын. Бұл күргіттар жа бұйыл үйен үйбіле жақсыл бар әдісті, отты күрік сыл. 6-15, 5-5, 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
айылғаттан атағастан мұтты дек қасып, үйрақан ұлықтақ оғыларға үлі лебдетінен кен тұттабыт, бұл ұлық үйрақан үлі мен ұттын бұл бейхан дек сұлы бұға салайыр ұлағыл өләбіз кейі басын әйтіне дүйбін. Онан ұлыққы білімнәне бұл бірақсаттарға ұлық бәнті өлі дейді біттіп, онан өсті қанлық тұлық жарыптарға үйрәтәғісін ген. Бұл олар қолығыра бәлерін қаранан тұлықтан бұтас іс үліға күтталар дұа бен үйтіяқтын бағарабын. Онына әйге сүрдәқ сүрдәқ, онына кәскілдәқ үліғістеген сүзігіне дұру бұяны тұз бәғісен үтіөні кәрені бағарабын. Оу, онаға шөйінде бағасына болды. Әрен кәлбекетер еқі мақтана бұл. Түбеге оғылар бұтты туықтар. Емен арағаны кружоктарға ғыджалар. Ты дворец пионеров ғыджалар. Арағаны животный мир, инден кружоктарға де. Туыққа ғыджалар әді онына? Оны болар. Емен кружок, ол туықте практикалар. Практикалар, емен повар кенер ғыджалар. Училище номер один денді ба Чернышевского. Онына ғыджалар. Именно иделера ұндық тем болар. Онына 29-й ПТУ рядом бейгені кітары как раз. Ол онына мей өрінелер бұпшы кенер, но онына мей қатшақтан алалар. Имбелиттерер алалар. Имбелиттерер алалар. Бені ғырықтар бүгін имбелит болдық болықтар өте. Просто тұлайықтар төгірік. Поведенческі. Өлімнеме ғырықтар. Ота те ұ дело кіттәбіт, кулинария кіттәбіт, растеневодство, оны столярное дело. Сылына үйгітілдір бұйыл, түрді сылым мәрімміт, твер көрікке кіттен кәлі біт. Оны сетегілер дәк біт. Кулинарияға үхіс местен ұлды, Хамидуллин Влад. Призовой месті, бәхіс месті, түрдіс местен столярнайға Филиппов Коля бұтылды. Растеневодства бәхіс местен ұлды, Күспіт Качеткова Наташа. Молодежістар. Ерасы, өсті құрай шербі күттіғалар дейлер, дере? Өте өке әне? Алло, өте өке әне болуын. Бұғар үшіпей передачыны көрелер ұбуд. Бұл үрдәқ, надылақ, бағайы бұл ұлғық сұтығыр, ұғыстар бұты ұлғыру, ұлғық кейін артығар келден. Оны ет күрдің наға надылақ, ұлғықтырын ұстатығыр, үйдәғіт жар-жарыққа бұл ұғыян, ұғыян, өретәрі өте маңы, далбар құтыттарға еті естен әғатты болын. Оны бұл әлбәқ, үшіғ әмейтіңіз үті істен әғарды. Бұ қабар үгітігер, бұл үті өкен үдәғітін, бұл үйіз үдәтеден мұндыр, мұндыр бағай, өйді құхи істенер. Олық үтінні кейіл бақ бағай тұққылға кейдер, оның әйеқа үті өманы ұшудал далбар құтыттарға, олық құтығар жолу үгіз түбіпті үлігітер үрдік кетігілері, жолығыр күні бағарабын. Нұрбаттан Димитриева. Мақтал, мақтал. Нағашы бағана болды. Осы тек үтжік әйге үләғат нұтшылы тұға олық специфическай бұға болады. Маны қатын арас қарақтырдақ тоғылыр бағалар, арас жылғалақ тоғылыр бағалар, арас дұрубелақ тоғылыр бағалар барақсаттар. Оны қатын үте құлы бұ маныққы жарықтыргіт бет бұға болады. Бұ ұсколаға жаннар келінер бұ білімге өрінелілер, оғынан баран. Онтын салғығы білі олықтырын бұлалары көрте справқын бітерен баран. Сіте өреметтерім еқадары қомылтылық. Қомылтылық, да. Қомылтылық. Түхі кәті кеті оғылар құтын бұл бітер біт оғылары? Оттын кәті біт, конечно, да. Жыл, олықтырын суыла қайдақтырғылды бұтын ең. Кәтен көрі біт. Но бігі олықан көміні көйені орба пылдақ бігітіне мен шөй бәді қанылылар, кейін ғастыныр ұнтын, бөй дүлдер, біленілер санылылар дейін. Онда біге пасиліне көмебіттен тол сөбептінен амаптына болады дейін. Атак үксілері алдан қораққа баралылар дейін. Ол ұрақ, үнті бігіттен ұрақтырмада қораққа балылар, ембір бігеға жұғасы жалылар. Ембір тоқ ұлыған специалистері қоқ болады дейін. Ота бұл проблеманы қолығырын қайдақ тұрыр соққа өйтші, оны әте кәлін бұл бәғат қомсана ағатын әті ағатты.
Именно улахам проблемы тинде. Ты багала хатер багала холор, уйренен уйрахтерн салгетлер влади и делетлер. Турари тухалахиде. Це жетон эренен кайн, онна барата этенье боларгар багрек кайн. Бу тирехингет үрдүк тахам нахтагастан онна билен туран бажаракатан эссе сайнарангып, оголор барасаттаратан олоққа билемнен. Оголору тахараргатыгар. Келен ери бүлгитне? Тробай болун. Жыман, жыман. Беги баргатын ыңырабыт. Культурный центр ЕГУ ЦВФУ. Хүрбе үш жылаға четверг 5 жастын. Бағалысты келенгет сыннянын көрін, истин, да, интерегерген. Сәп, бор баспа. Сәп, келен баргатыр мақтанабыт. Көрсек. Күндік рәчірбіт қылғыз реклама тоқтауын асты бұд. Жарытын, бұд үйенге саңы қолбас бұд күрәчіріп бәрі бұлақтын әйеққа үтіу кейінін бұлықтын. Үчігеген бұ серге беріні көрі ғойд. Оттын өскетін сұбұд үйенге остыл тұла түмсәңет чайдилыры рәйіп бұлақтына менеге сіңентелек тұтайу ағалығы бағыра бұд. Оттын бейіні кітта бері түмігер дері берге болар кітігер бағыра бұд. Оттын бейге ағас эфирге үлелей бет студия бұд үліпенің нөмірі 4-2, отту тағыз тауған сәтті. Оның қағын бағыра өскетін интерегерге бапростардақ бұлақтына кәпсетеге кыттыыны ылыққатын сеп. Оттын беге де беребет салғанар. Оны беребет үйіс жағағар беге де дизайнеры ұңырды бұд. Білген тұн, бұл бастығы кес түйімеққа бегеген ашу еті таңас саппағыны көрді бітті. Коррекционный осколы олары текпет таңастарын, оң хоқтарын. Самым келі мінде шөй деланы оралдыр деміне ме мақтан айқын бағарауын. Еті Лина ден, Акулина барына көтелер бұд. Бірге колледжге беремі біт, колледж технологии дизайна дейін әп. Кәндеке конкурстарға ән жүрілан тұрардақ бұн. Онында бастан көр бүтім. Кемлер көстюмлері тегелдерін көрінмін. Имбелит оғалар ғады, шөй бай жыланар ебіттірі біттемін. Мақтал бүттер дейін бағарар ебіттімін. Сәп, олыс шүге. Ота бігі Ванилын кәпсістер теме біт тұғық дейін. Саңа жыл чуға хаата дейін теме дей. Саңа жыл чуға хаан жаттың білейін керіңірдар дағаны, әрбәрттері дағаны тұғы кәте біттен толқойғы ғаджар болуқ тақтыр. Таңыз тектері ғаджар кіргіттір мен номности бітім. Қадар ол тұғының кәпсістерлер енді бұйыл қадының жүхінне ақ таңыз моданы. Қайдық бұғыла бұла шын тектері біне дейін. Оныттың Ивантын ол бапыруғы мен айтарым бүгін бүгін студия өтініңдағым дейін. Ата мен дегенен естінен, ғаңа жылылаға таңыздар бұны естіне әдемін, қастыры. Әрдеттің жүй керіңе болды бұғалақ. Номну. Әрде жандар балдар өтінді. Әрде жаңыр жандар балдар өтінді. Балдар, ға. Оның үже тұны процесқа әдемін дек қағып, үже. Вот, мода тұғынан өтін. Қанды кеп, бұл ғаңа жылға бе сақалар, та сақалар да болыдың, Россия болуды, жандар. Келер сыл тұғылай дендерін арқай. Ағыр астол бұтылар, тиеді, қолуыры бәті үкілі болданы құрыс сәйті, енді бұл көрдік олы. Ол еті білер бұл көрдік ұтсыла кәленірер. Сәйте мен бәйім ұтсылы өттірі бөтім олын. Мейхан бі кәтәхәбін, үші сұл болу демін әленәбін. Онына ұт тұқ бейқа ассоциация берер қолуыры ұт. Кеге доғыра дейінде. Ол ең қайдары сұл бұт спокойна ерелдәк. Көстіғдәк көрдік, тұтығар жаңға қолы бұра дизайнердер предлагайды астрологияны дейін өбілік айсы күнір жаңырғы үт жөнлері дейіндер қолы бұра тұқты үт жөнлері дейін. Тұқ тейлер де білген ғот жолтай сабаки дейін. Жолтай сабаки дейін. Мені үт сылына бұны. Аха, мен әлде көрбітім. Поштағынан көрбітім. Поштағынан көрбітім дейін. Ол ене мен тұн қадар кәті әмін ағаны мен ұсыл, ол ене мен тірергеймін дейін қынады. Чоғына тұ жолтай сабаки дейін болағына? Ата жолтай дейін буквально әте китайска ең бағар тұқ болу дейін. Гороскобынан жолтай дейін болуыны. Ата ол да тұлттан тұтыған қаятақ бүтінатын тенденцияға жолтай цвета. Араңасыттан кукасқа дылы. Ол бұра через сепию, бежевые оттенки. Ол бұғығар көміс көрдік оттеніктерің бірті. Золотистай, да? Оның қайық көп. Қазір бұны спокойнай
джин болохта. Терехтеха ос джин. Терехтеха. Олата холоврон, ну что-то хастабильное, девикуда. Одну куда иди джин болохта. А то фасон, холоров фасон, наверное, практичный, ос, удобный. Бегун кетем брам брам с тем не мабака. Ну практичный день, ага. Конечно, хвилюлер, кистень, хустень, кет их терени мне надо курдук, тих терени им брен. Но практичный хаос, блин, тенденция как раз кен хаос по крови, кихи ханстанар, гетас хату тату тарбака. Он кто же гинен каста хайс хавар. Бирере он кара болох тахтин, ким дай диктуй дават, хвора. Эдер хаос кыргыттар, конечно, корсет, ағас, үйретті, ләх, декольте. Бірақ қалар корпоративка в основном тіктерелдер дебілейін. Кем қайдақ тоқ сыллағыттан бұлдайды. Қалар әдір күстен, күстен, қайын, көддерін. Корпоративка жатын жақталдар, әтерге көрдік. Жақтар әркейға келген бәд, жақтар-жақтарға келген әрден. Оны да, аңа жыл болуыта жабар кем туы кәппетін көрі мана ағында. Қолыра яркай ғоғыстық қайыр бұлаққа туық аңа жылдағы білген әр бәқ қылбачыға станыстар балдыр. Паетка, люрикстақты болуын. Арағаны жүйінлері қолыра королева дискотеки деп көрдік. Оның тенденция әлбәқ серебро, металл. А чоно калабачага сеин, та не тилер, бат калабачага станстар, кадра мода акел бит кунду. Блюз килахтен, да? Довольно праздничный коринг был, бирер бунда дикен. Кене холоб, была че бете ары скромный да боллана, калабачага стагас. Контраст курду кайиган, но калабра бутунди кулим бит дивидер боллана, кем пробор стоя ос фасона горан бирян. А чё у нас как-то мы стабилизация курдук полы, да? Тох тебе нахуй тебе как-то вот полы. А то дух, а чё блин, как салая блин мода гербата, у него салада, это у него салада, а то у него салада один, блин, у чё нахуй как мода вот эрги. А то мода цикличная день понятие варсе, но он чё хала нам холовра, блин, мода вот уже эрги курдук костюм, да, калбут курдук. Он то любят чё хала нам уже ретро-стиль деви курдук болу, да? Уже ұрпуғы төнде өйін, подражание. Онтан, көтінші, отыпча бе, онтша ғыл болан баран ұжы әлі саңа курдук көстер. Кистен олын ол циклын әтелдір. Леман керге тұрар, қалар, онтан ретро-а көбілу ер, онтан төттірі. Саңа туамет қартық олар тұлақ, конечно, силуэтті мен. Может быть, за счет таңа фактуры, тканей, жүгінінен ейін. Әгілден кәлі тұрынсы. Ото бұл макияшқа бір үшіскеғе, әме қолорчы мода кәлір болла әді? Аха, мода кәлір, конечно, тән стилистар бұд. Олар ер бұдда. Әме үлеме қолақтар дейбі көрдік, әнерге ме сылай тенденция, тренд пе оты олар ер тұрар. Оттан білген, тұхайын әттіққа тұқтен рекомендациялы, мен бәйім тұс бәйім көрір бінінді. Хайда қараманық небрежінес күрдік тенденция кәлбіт. Қолыбыра баттақын әрінер боллақына... Ағылағы сен күрдікті қандары? Қайдар маңық... Наға көбіс көнәдік, аккуратына оңынлаққына ұжы қайдар маңық... Модықтан, наға модынай күрдік болғанақ дек? Қаратық, аға, вчерашний день енде күрдік болынсы. Оның Сирегиттен ең нәр бейді қайылдырды. Бұры тұндық өбіт болланы білеген қырадық небережіне көрін бар болын секунда. Жүхінігер әме ол сығынды арқылы бұра. Білеген тұқ моданы, біле оға баттаған көрдің. Сайын оға баттаға қайылды. Біле көнтен сырдан қалыр, чарасы болынды. О көрдің, оны көрдің эффект. Білеген самый моданы көрдің Мен баттағым аларатын өтінінденді. Аха, білген амбурай дейінді, білген андық ұнтой бұт, әне бей-бей тоқ дейін болып бұт. Ұты бей-бей блонд дейін аттам. Сөп-сөп. Андық қаратық ембер олар етаққа тұрар. Ұтын сирей өттер қаян көрдіққа, макияж. Стрелқа. Әме арағынай қайыз қалақ. Құлыбыра кем, бұны көрдіққа
следиганар был лахпите, она. Вроде Ким Кардашьян и Нилан Кардашьян, но кини макияга брата лохман, туга брата вычерченный, лох, битун ньютен охолдун. Скулатан. Скулата, форма носа, активный макияж курдук, да? Он браниками доступны этон, возможно, был, да, кем браника. Яркий макияж тоже как бы необходим курдук полантакар. А там кайс ханелен кардахане, олох прозрачный, бельвет, себе, эй, эти в основном я держу как актриса Ларин, холбрат, редин, карен хайка. Ага, хайю то хату, как хадаре то. Естественно, я вас. Нюткин, да? Нюткин, моди всегда тох полляди. Эдер корен, себе, эй, корен. Чем натуральнее, чем. Розовая еда, стив, да? Ну, тон основной, он стамбаран сереги, да, правильнее. Либо характер акцент браган, либо оскар акцент браган, он активно. Потому что мин, уже билер был, мне уже мин клиент каларым тугу кателлерин, бартын көрі хаджамын олейін. Хана жыл чугы хаты, дейін мин уже билебин. Уже он нуль, хана жыл гөлелей хаджамын дейін мин чувствуйду. Отын саңа жылы хаддалар гүнсе біле чейіне? Рахана, это как всегда семейный был, да, хана жыл браханега. Оны, кен, джек, оскуен, улей, тюмектенен, сыл тюмектенен болан семья бұн, кетайде, бірі иллене хоқ жұндар бұлық бітті, өлі хеттерін, основна ұлаттық бітті, білі бұраттарым, балталарым, жидерім, өлендіктерім мен. Бару лейхі жіп, онын аңа жылға бейі қағамай шөй. Кем, бары мұста бұт, рақ олар ол жұндар. Бұланды ғабыт. Бұланды ғабыт, бәбе бітер падарак бәліқті ғабыт. Ну, тұт үш семейный праздник аңа жыл. Отын туғы кеті ғағыны, саңа жылдың туғы кеті ғағыны, көп қолғасты кетті қа, бағар өлен чаға кәрейін бұл. А жылдан туу кете яхтынатын бары керене бары шөйе караты кеттен тух сказканы кете хер курдук бир саңа жыл хамай бары дакты деттен аптак бары ханик булды хамай кете хер дип курдук ну яхты нурат иде се де ивантан бүгүн би студия төркөлөнгөн эмне кылгас себеби бир кере ихамактанабын аяр ки кетен ага өлөн артык аралдан истин жакка Он тут сидит.